Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jumpa lagi di Titi Galeri Channel, kanal berbagi tutorial. Kali ini kita akan membuat konektor masker dengan bahan dasar pita gliter. Konektor masker dengan model seperti ini bisa kita buat menggunakan mesin jahit ataupun tanpa mesin jahit ya. Untuk tanpa mesin jahit akan saya tunjukkan bagaimana langkah-langkah cara membuatnya. Oke, kita siapkan bahan-bahannya dulu. Kita ambil pita gliter 40 cm 2 helai. Elastik, kita butuh 15 cm saja. Kemudian renda sederhana seperti ini ya. Cm. Ini kita mengambil 4 buah atau 4 helai. Kemudian kretekan juga ya. Kita butuh sedikit saja, sekitar 1 cm. Dua pasang untuk setiap konektornya. Ini kita rapikan, kita sulut agar tidak merodoli. Selanjutnya menjahit pita. Kita akan jahit seperti ini, 2 baris ya. Gunanya untuk menyatukan dan memberi ruang pada karet bagian tengah ini nantinya. Selanjutnya kita masukkan karet.
pasangan ya. Ini yang kasar, ini yang lembut, jangan sampai tertukar. Alhamdulillah, konektor masker jahit tangan kita sudah jadi. Tutorial sudah selesai ya. Kita bandingkan dengan jahit mesin, hampir nggak ada bedanya. Kalau suka dengan tutorial ini, silahkan klik like. Kalau ingin berlangganan tutorial saya selanjutnya, silahkan klik subscribe juga. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.